Adé-adé naé Merakih, Tambir. Pokokné duréné misi bulu, uguk. Ada. Sing bener kuwi apa ya, Gé? Bala uguk, ci bulu uguk. Woi. Yén sing lah siap, pitik. Yén sing lah pitik, taluh. Yén sing lah taluh, siap. Tamong sesya namor. Lama Calonarang niki. Iya. Mula sekar gong kreatif mula. Sing taén ngutang ané madan seni budaya. Uling tahun kuda kena drama ané gamel ini. Tumben gamel pada nyanyi, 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 nyanyi. Isi ramat. Nah, nah, nah. Tiba. Oh, kan aluh. Sing perlu muruk tuh. Kéné demen ati yén suba nglestariang seni budaya. Oh, buin dini di gumi Mengwi, nak mula gumi seni-seni di. Tuh. Karya 12 lemeng hiburan 14 kali tuh. Kanti sepan mabalih. Ibu-ibu kanti sepan mapayas kanti tuh. Jani Ida Betara tedun napak pertiwi, ben mani tedun napak pertiwi, ben kuat terus. Sangkala jani seniman dini jeg kuangan apa dané kuangan galah kanti. Kéto yén mula iraga seken-seken ngajengang seni budaya. Wiréh iraga di Bali to mula sing dadi keles kéné madan seni. Apa misi seni? Napi malih puja wali karya agung kadi niki ring Pura Taman. Jeg ngonyang misi seni. Da orahang karya, da orahang odalan. Di carik numek misi seni. Jumah tiang sing sombong, nunan bias uli terep. Misi seni. Mén seni. Ngenceh. Ah, di belakang mara. Ané pesu apa? Air seni. Amat seni itu. Kéwala yén suba nyak ampo ben subiuk tu jani ngaturang alih karya pura wali jani. Dini suba ciri subakti iraga kén Ida Betara pamekas di malingga linggih dini. Di samping itu menjaga persatuan dan kesatuan iraga uling désa dija pura sing tedun Ida Betara. Betara kayun lunga apa ben panjak. Ya cukup. Iya, Gus. Salah tampi bergina. Oh, meli saté. Nah. Lebih nungkus. Yén suba ka pura ngaturang ayah, dodong. Apa ben kadi mapunia. Yén suba karya gedé kéné cak ngudiang bisa kéto aturang. Apa ja ngelah, kangguang. Yén sing ngelah né gedé, né cenik aturang. Sing ngelah céléng aturang ka pura, kucit aturang, kanggo. Sing ngelah kucit aturang ka pura, bébék dadi. Sing ngelah bébék meri, kanggo. Yén sing ngelah meri siap dadi. Yén sing sing lah siap, pitik. Yén sing lah pitik, taluh. Yén sing lah taluh, siap. Da ka pura lén bo sing ngatur ngapa, kadi pura peda gén. Makejang né pelih, to pelih. Né benehné kéné, to benehné kéto, onyang beneh ia anggon. Timpalé tuyuh uli semeng lepak-lepuk nyemak gaé, sing baang beneh. Kéto yén iraga ka pura napi malih ka wali cara jani natas. Wih, Déwa Ratu, tiang berpikir, tuni mara kal ngatur ngayah mriki, poh, itu di peken mengui parkir. Sing maan tongos parkir. Kéto penjejal banyak kal ngatur ngayah ka pura, ngatur bakti ka pura, tiang ngalah ditu di peken tiang parkir. Majalan ngau sengal-sengal. Kadini seduk basangé. Oh, nyak kan gua ngambil olahraga ada ngaung majalan ngaung kadini seduk ada dagang nasi be guling. Mau belanja bayu. Kéto demen ati betepuk ibu-ibu seret kalau ngayah rejang renteng tulah teton di jeroan. Wah, baju putih, kamen kuning, selendang pink. Wah, wah, kokake, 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 kokake ngorto. Suud ngayah ngigel rejang renteng, tiang berpikir uling jam kuda ya ibu-ibu né mapayas. Karena yén suba orang bakal mapayas, ke orang kal suba ngayah ibu-ibu sing dadi jak gigis-gigis pasti totalitas. Niki lho, ni yén ibu-ibu kal ka pura, yén iraga muani-muani paling manjus meseh bedik mudeng pragat ka pura. Yén ibu-ibu sing dadi kéto. Ngayah ngigel rejang renteng jam 5 sanja, jam 6 semeng harus mau di salon. Mapayas. Jam 12 tengah tepet mulih ngemaang kucit ngamak. Yén kuren tiang, tiang sing sombong, Bu. Ngemaang kucit ngamak, kuren tiang nak misi bulu mata. Melaib ka tegalé ngemaang kucit ngamak, mamontor nih ngajak cucu. Seret ka tegalé, kondén ka di tegalé, wah, amis bulu mata. Kén cucu nih. Kanggoang ngayah ngigel rejang renteng mabulu mata anéh. Kéwala kurenan tiang yang mau payas ibu-ibu niki kalah, ampura Bu nggih. Kalah. Yén kurenan tiang mau payas kanti ka salon tuh Déwa Ratu, Bu. Jelék nih. Kudi aja ibané mayas sing jak sing majeneng jelema. Kéwala tiang adalah paling kurenan jelék, Bu, seken. Karena napi? Karena tiang lah prinsip, kurenan jelék pasti awét, pasti. Maka niki semeton sareng sami truna-truna yang kal ngalih kurenan pangawét diolas, da ngalih kurenan jegég. Seken, yang ngelah kurenan jegég, tiang yakin umur 70, umur 80, bo sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awét itu. Tapi jelék kurenan tiang hébat, Bu. Ngalih pis ya dua seken. Dija janjang pis ya bakat penuh ngalih. Jang di kantong celana bakat penuh, di dompét jang bakat. Né demen atin tiang malih polih ngatur ngayah mangkin niki penyanggra dué luar biasa, tepuk tangan niki ring ibu-ibu PKK. Oh. Sepaneng nunas pico di samping to pih baru mengabo kopi cak madu bon kopi cak bon parfum. Piuh, Déwa Ratu. Né mara bau parfum PKK. Makanya tiang demen nanti yang nganggon parfum itu harus sesuai dengan umur, Bu, nggih. Sing dadi ngawak-ngawak. Yén alit-alit mau ngune-ngune bau parfum sing dadi keras-keras. Harusnya paling banter ya kapur barus. Jenik-jenik itu ciri-ciri itu. Yang mau masuk SMP, SMA, ABG ini harus bau parfum pasti keras, menyengat. Casablanca, Gatsby, Bulgari. Parfum luar negeri. Nah, yang semua ibu-ibu PKK, kadi niki ten dados kinten, bau parfum harus lembut, turun kembali ke alam. Cenana, jepaka, jempiring. Nah, yang sampun umur 60 tahun, lén. Bau parfum kembali keras, menyengat, balsem. GPU, boreh. Apa bini suba kanti umur 80 tahun, sing ngidang tuun uling di balé, ben ngerasa mangsit. Tuh sing nganggon popok. Kinten napi malih titiang wénten mangkin niki ngatur ngayah. Riki ring wewidangan Puri Sukawati. Ring Désa Baturan, iring kadi pamargan dané maka tabeng wijang. Iriki ring Puri Sukawati kadi linggih dané sugra pagulung dané I Gusti Ngurah Batu Lépang. Né, né demen ati kéwala né botian ngelah nyama. Ajak masih ngaturang ayah dini di Karang Kepatihan, cek sida bangun persembahan ya. Lik. Mau bangun ci, Lik. Kir santrene santilepak sampur lumaksana lempian kiwa tengen mabur marwan tenen mercapada ya. Nggih, Pasang. Nggih. Beruk, beruk nyampling sikang beling nang golokan singgal gading. Ras cicing tuang kruing baluan lili gomleng cinoko beng angku-angku ayo. Apa? Ye. Lesan kemonyakan kebus kajungone laladon, laladon puniki natat. Jonatan diumah kinyokan dipungut nyantung, pungut nyantung buka kaping. Kambing lomo manakan didong di bali besi. Ya. Mana? Panak miro, ye. Keladi. Kuntit, kuntit, kuntit. Tunu, tunu, bikang, bikang, songkan di belakang sidang. Saling cangklak, caplok, pulang. Tak tok, tak tok, kayu kepek, tomplok, toke. Toke cang, toke cang, aduh, toke cara ecang. Eh, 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 eh. Eh, kebareng ya, ya? Eh. Lagi. Melaib ketepukin dedari mekonceng. Konceng tekan urusan. Aweng, aweng. Sida. Ing. Nggih. Matur kusuma. Apa? Matur kusuma majeng rima. Kusuma, anjing. Terima kasih ngono kuwi apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesema. Ah, suksema. Oh, Mas. Oh. Aduh, bengkung, Ci. Iya, pangkung. Iya. Suksema. Pang, Bang. Ada. Inggih, kaping ajengan majeng. Pertama-tama ngene nggih. Kaping ajeng. Cicil lek-lek segera majeng. Inggih. Nyonyonin. Yeh. Ulangi. Nyumunin, nyonyonin. Daripada sing menyonyo. Yeh. Nyumunin. Menyungin. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Majeng ring Ida Dane semeton ya nyama braya nriki. Pamekas nriki ring ajeng. Pamekas nriki ring genah jaba pura Taman Ganter. Mugi kenak rahayu sareng sami, ampura tiyang meju. Mejujuk. Ci meju ora, Ci? Marep teka di meju kita megelekan. Mejujuk. Eh, yen ngomong pragatang malu mejujuk. Mejujuk melinggih Ida Dane sami ibu-ibu pejelepek-pek milan. Dadah. Eh, macam kucingnya. Ibu yang melinggihnya apa ya? Pedampiak, ci pejelepek-pek. Bapakne ndriko celapat-celapat. Hei. Yen bapak-bapakne to gelindang-gelindang, celapat-celapat. Bapake gelendang-gelendong. Iki mula buang. Tenawi ya nggih unggul-unggul tiyang Sugriwa sareng Sugra, Sugra, Sugriwa. Sugra. Su. Asal su. Susun ngene. Iya. SUSU. SUSU. Agra-gra. Agra-gra. Sugriwa. Sumbali apa? Sugriwa Sumbali itu adané cerita Ramanaya. Eh, marga Rana. Ah, sing Rana ya? Apa ya? Ramayana. Rama yang ngelah nyama. Ada. Kong urip, Ji. Loh, Sang Ramayana. Sang Rama kan ngelah nyama. Nyén? Duh, Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Kuntit. Buku tau. Buku kija. Yé. Buku. W U. W U. Ku. Buku. 30 ya, nggih. 30 liuné. Sinta, Landep, Ukir, Wangge, Talu. Ini, ini. Ada gumreg. Ini. Gumreg. Gumreg. Segitiga. Gumreg, wariga, warigadian, konyang sing lapo. Hah? Begitu? Oh, gadian konyang kan sing lapo ya, tai gulek aku ya. Hah? Warigadian pecatan. Makan becak ya nggih? Oh. Marigadian. Waduh, warigadian. Warigadian. Banyuwangi. Yé, wangi. Julungwangi. Julungwangi, Samsung. Sungsang, Samsung. Waduh, kok kewalik ya nggih jenenge. Balik. Lali aku. Lali. Lali luli lali deng. Ini mau nembuang ya. Bungut sih, bungut jaruh, bungut. Loh, kan Julungwangi, Sungsang, Gundulan, Dunggulan, Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Oranye, Seleman. Apa tuh? Macam warna. Di kewarna dah kok. Banyak berumbun. Kuningan, Langkir, Medangsia, Pujut, Pang, Bo. Sing misi bo, pang, untukin. Pujut, pang. Kan bo. Nah, kan pang, bo. Pang, bo. Wang cik. Makike gambir. Wadah. Morakih tambir, cik makikih gambir. Kan den apa adane wau belajar. Ade-ade naik merakih tambir. Nah, pokoknya durene misi bulu, uguk. Ada. Sing bener kuwi apa ya, nggih? Pala ugu, ci bulu uguk. Kulo nyen uguk, ci. Kandan man. Pala ugu, wayang, kelau, dukut, watu renggong. Ah, watu dalem tuh, watu dalem. Watu ngapa ya, nggih? Watu gunung. Watu gunung. Wow, sing tawang, ci. Radite Soma Anggara Beduda. Buda Beduda. Warasan Pati, Pi, Sukriya. Hah? Sukro, Sukriya. Cara manisan. Hah? Saris, janis cara. Aduh. Wajib. Umanis paing pon wage kliwon. Ah, manis paing pon wage kliwon. Pancuwara. Nang manis paling ngalebe ya dipaon. Iya. Layah basange. Ke Pancawara, tau. Ampura, Mbak, Mbok. Tiyang niki mboten wong Bali asli, Mbok. Wiwitanipun yang kula nak Jawa, tapi astungkara. Ada. Ya mangkin sampun dados nak Bali. Astungkara. Bang Godong 27 ya tiyang demen bangga sebagai orang Bali. Anang-anang. Loh, nak Bali terkenal di seluruhan dunia. Engken. Jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Nah. Kurang tiyang nak Bali jemet megae. Tone jam 2.30 ndas lemah kan mbok bangun kurang cang. Langsung megae. Ngencah kan pulas. Waduh. Nak bes peteng, Bu, anyang-anyangan basange kekes siksik kembang betene mentul. Niki mula tai blek kok mbuang apa. Ceket ki bungut si kemo. Anyang-anyangan kan harus bangun. Sing jadi ibu-ibu dini, memekah di mungu itu semen jam 4 mau metangi. Ya, gua langsung mau karya, langsung mau gawe minimal jam 4 malu. Pacok. Ya, kurang cange semeng jam 4 megae. Begitu? Jam 7 megae. Ben megae. Jam 8 ben megae. Wih, hebat. Sore mengaso jebos gen kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megae maksudnya. Nih, lo kan ben jorok, Ci. Nak lembur, Dak nyen. Ndak cang. Semerek gedut. Wah! Iki kula buang ngene iki, Pak. Apa tai bilek. Jaruh mulu bungut, Ci. Adane mbok nak Bali, tomplok rainan 350. Iya. Purnama tilem Kajeng Klemong. Ada. Kajeng Kliwon. Kajeng Kaliwon, Bu. Tiyang ten bisa kemampuan ya tentang ngamak sekolah ya. Nah, sekolah amah ci. Kok pegat-pegat nyén ngerisepin mik. Ganti malunya. Ganti. Baterainé ganti urin. Bos keras bungut ci, sing ibu gigi sing bobok ci to gigi. Ngomong 300 sama 50 beli. Wong sing GP di malam menin munyin iya kan. Lo ada bungut ci. Oh. Kuda orang ci maro to. 300 ci ngomong sama 50 beli. Cang menin to. Daripada 500 telung benang. Ada. Ciman kan ci ngalih. Adané mau belajar bahasa Bali kudang bulan yo kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wes. Wah. Boleh mula lekat tau. Mula adané kok manusia tan luput dening iwang patut ngono. Oh, iya, rua, rua, rua bineda. Oh. Nah, beli nyang belajar sing kengkeng kok. Ayah, sakuan ci rua bineda. Tiang, Bu, ten ngelah kemampuan pendidikan ten masukan sekolah. Gangguan ya tutup kuren ya kuren tiang nak Bali saking Bongolan. Hah? Bongan. Ah, Bongan mriko ya tiang pekidih. Oh, ci pekidih, Lek? Kengken ya adane. Tiang mekidihan awak, ya, nak pekidih sing ado nak ngidih, terpaksa pekidihan awak pedidih, gitu. Oh, ci pekidihan ya awak ci ne? Pekidihan. Kan ado nak ngidih, ci. Nah, kan nak ngidih, jani ya medagang canang di Peken Rajapala di Tabanan, gitu, ya. Peken tau pala, ci Rajapala. Nek kadang-kadang lewat ke Mengwi Tetani, yo. Mengwi Tani, Mengwi Tetani. Tanian, ya, niku, ya. Kadang-kadang ke Kabupaten Ginanjar. Iya, Gianyar, Ginanjar. Terminal Batu Buluan kuwi. Batubulan, Batubulan. Ngut, ya. Ngoyong malu ngoyong. Apa? Ada ibu sentimen aja cang gitu. Timpalnya gede, toko sing gede-gede awak itu ya. Nah, madak pang busul jit nyawa. Sing ndak mau gede tau, kalau gede mengkep. Kedek, nyanan kedek mengkep kan bahaya. Ada gitu. Di tengah kedek, betennya mekecrit nyanan. Ini mau lembuang gitu aja. Ai, bungut ci, bungut jaro mula. Asal bodi Bali seni budaya. Bener. Nika ten luput dening wenten yadnya. Saja. Agamane ajeg. Krama desa adat ajeg. Bener. Dini nak desa dua ngelah bupati to. Di Badung ngelah, di Tabanan ngelah. Nih, wah, hebat nih gumi dini. Nanti bisa gitu, di? Mana? Sibak ke Tabanan ya, adatnya ke Mengwi. Cang begitu mah gumi dini. Ada gitu. Hah? Dini itu gumi banci. Nak ngemang sing ada. Marogen parkir bonceng cicing gitu. Kan belum ciri-ciri mulai saat ini tuh, teman. Asal mbok medagang canang, Bu, pedalem kuren tiang suwenan mata keranjang. Ada. Nun, nun keranjang. Tuh, mbok keranjang cange misi mato bolong-bolong kan matanya keranjang di suwen, Bu. Ribet sih, jago. Sampai batisnya bubul, sampai panas dalem batisnya. Di batis panas dalem nih. Pecah-pecah. Sampai uwek batisnya bongkang asal boyo pules cang repot ke didio. Ada repot sih. Nongosin ya pules. Jam si nongosin. Lho, batisnya belah-belah nyanan celepin temuyuk nyanan. Adi celepin temuyuk. Wah, yang nyato celepin ngane belah benjek. Ah, niki mula buang. Kecil, kecil kamu bungut sih. Makanya berpikiran yang positif. Nah, itu nih penting. Tridayanya parisuda. Nah, berpikir yang baik, berkata yang baik, berbuat yang baik. Yang baik. Trita Krana. Betul. Krana kengken beda. Si awak ci kena ci nyet ci dua nyet. Maksudnya keharmonisan itu ngiring bakti ring Ida Betara Sesuunan. Iya. Patut ring sajeroning pegubuk apa adane pegubuk yang makrama. Bener. Sajeroning lingkungan, lingkungan. Taler niki napi malih pemerintah wenten program pengelolaan sampah yang baik. Nah, ini penting jadi. Ini harus kita sadari bersama. Kedas. Sampah kita yang bikin, kita yang harus bertanggung jawab. Saja. Ngoten ya, sesuaikan dengan. Aku dik ben orang melihar malu. Bener. Tumben, man. Apa? Karpet kok belang bungkem, Man. Karpet lingkungan ada nih. Warna hijau satu, warna hijau ragu-ragu satu. Secara di rumah sih ngigel sama karpet sih, no. Ah, nah. Dan ngigel di aspal sih, mau karpet. Nah, sombong kan, Ci. Mecang lagune. Aja. Wajib suka duka medagang canang tuh. Alian-alian serba kéweh yén sing. Jane kéweh cuma dagang canang. Sing keselak nak sing duga ya bedi. Adi sing ini onyang di peken nang nginem dagang canang. Makane bangunnya jam 3 ndas lemah harus gua ke peken, lamun sing ke peken ya bisa telat. Maluin aja dagang ceper lungsuran nyanan, Bang. Ceper lungsuran ada sing nanti. Makanya hati-hati untuk Apa kéweh sih dagang canang? Kok kéweh nak bunga menék, kembang rampé tuwun, kadang-kadang as, kembang rampé sing payu, as. Makané to nak sing adep né bawa wayah-wayah, angwang né baru-baru né seger-seger, ada. Makané bungané seger, bunga seger, bunga seger, bunga seger aja. Cang bok orang kenjel kurené, cang bantu-bantu ya bertanding. Oh, bertanding? Bertanding canang. Ini canang. Celek bunga, celek bunga. Ceperné moné gedén ceper kuren cang. Cenik dah. Ceper kuren ciné mongkén gedén. Nih. Waduh, kok besar. Kira-kira moné. Oh, begitu. Pasné moné. Ah, di kemo lagu. Lu nang Bali jahit ceper dijo. Dijo. Lu betén masa meduur jahit ceper. Oh. Meduur jahit ceper, ceklek, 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 nyanan nyemak kembang rampé ben kéweh. Wah. Niki mula buang nih. Si kemo nyemak kembang rampé. Metanding ngawit, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga. Bu, ayo, Bu, Bapak mau tanding ceperné nung kayak, Bu. Gitu kan, ya, ceper, jelek bunga, jelek bunga. Tebuné mbok mekelu ngalih sampai tuh. Tapi itu sukelo. Sukelo, ya. Tadi sing ingin. Jelek bunga, jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh, jelek bunga, jelek bunga, tebuné tuh. Jelek bunga, jelek bunga, bungané mbok telah. Begitu? Butuh-butuh nih kan, Bang. Ah! Ini mula buang nih, Bang. Bungut sih mula bungut. Wah, servis bungut sih tau. Tapi pidan do kenangan masa lalu. Jani nek mbok ada program pemerintah dadi nyilih modal. Begitu? Nganggon cang ngaé toko. Oh, jadi malah toko nih? Toko cenik di sisin jalané. Wih, hebat nih. Apa ada toko cilik? Toko toar adané di sisin. Ada, trotoar, ada trotoar. Toko toar. Pelanggan cangé mbok menék kelas jani. Biasané? Yén bidan apa? Nak buruh-buruh gitu belanja. Ibu-ibu. Jani lén ya. Apa? Satpam, Satpol PP gitu. Bareng ini ningting meja cang. Tidak dunung tau sing bawa dagang ditu ya pun lengah, Ci. Aduh, jadi gini, Nai. Kesokan nih raga dadi parekan dini di Karang Kepatihan Puri Mengwi. Apa dari di Puri Sukawati? Sukawati. Sukawati. Sukanya Wati. Ngiring kadi pamargan dané Gusti Ngurah Batu Lepan. Di Karangan Kepatihan. Karang Kepatihan ni beneng mapan ngiring tabeng wijang. Dini bang sing mena kasiat tangkis, bang sing mena kasiat apa dané tuna sayaga kanyanggra di sepemedalakan dané, aliang iban citongos cak tangkil. Ayo, ayo. Kengken yang mirip ada pidabdab kalau Nah, nyanan bang sing ngulian kasep iraga nyanan dané mengahan piduka. Nah, aliang iban citongos. Nyanan ngaturan Bu Guru piduka, nyanan. Si Bu Guru. Apa adané? Guru piduka. Singgih. Nah. Palungguh Gusti durus, durus medal singgih Gusti titiang sampun sayaga nyanggra di sepemedalangan Gusti durus, durus medal. Gusti. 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 Kena awak-awak kita, Ji. Kan iya kan. Adi iya. Lamun sing iya kan nak lén ya dadinan. Korok apa gijek? Wong nah batis nek. Urus kokero. Saturan cekerakan kumaka keruang sikil. Lem. Disubane angandane ngra Langsung ri sajeroning busana karang kepatihané. Nah. Ya, gerakanku kita maka ke ruang sini. Inggih, Gusti, titiang wantah parekan Palungguh. Gusti. Eri sapa kemikiran ning ulun? Nggih. Pinaka punggawa anu maker wonten ing Désa Bandungan. Ri sampun sapamijilan dané Gusti Patih. Gusti Ngurah Batu Lepang. Ngaran Gusti Ngurah Batu Lepang. Tut. Ngawe sida teja jenang kunang jagat. Galang Prajani guminé. Nadaksara uliané gulem. Nah. Jani jek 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 galang gelanan. Makana kita mau apa ngarmitani, Mang? Nah, pang sida cai nawang apa ngranang to? Napi sané makawinan asapunika? Sangkaning prabawa subawa kawibawa. Sangkaning prabawané wibawa lan prabawa. Aling ke manusa. Dara saksat Sang Hyang Déwata tumedun maker wonten ing buana. Kaling ke marupa manusa matah. Sing mangalih saé, kénkén ja cara Ida. Sang Hyang Déwata nawa sangu tedun mai ka jagaté. Oh. Ya. Yan tuni mangkana apa, apa bukan di kata. Duh, Déwa Hyang Jati. Mawibawa, mawibawa, bengong, bengong titiang Gusti. Apa cina mawinan bengong? Eri saka medal Gusti, jati-jati teja jenar. Oh. Jegalang jagaté tumaning bawan Gusti sané ngawinang. Nganing jagaté sarwa praniné urip maker wonten ing jagaté sing itu. Nggih, jag idup asané bo mati, ben kita idup. Ya. Ya. Yén mirib iki ciman ngaliang saé wibawan bener Gusti Ngurah Batu Lepang. Iya, rerehang titiang mangkin saé. Oh. Iya, ring dija rereh ring dija angan Gusti. Yan kana maker wonten ing catus pata. Yan ring pempatan agung. Bener. Gusti. Yan rereh titiang ring pempatan agung angan Gusti. Pang ten iwang titiang malih bos matur. Sané marupa déwa napi sané marupa buta? Memang sumeken kantong bisikan. Iya, nanging marupa déwa. Sané marupa déwa. Itu liu déwa. Dadi aja di Samsam. Déwa Aji. Déwa Aji. Man, sané marupa déwa. Nah. Déwa sané nganggén senjata napi ten? Iya, namanya mata senjata. Senjata pagaén pandé napi senjata numbas di toko? Iya, pagaén pandé. Sané pagaén pandé. Bener. Dek, kan mau apa, pandé apa? Pandé sané ring Klungkung napi sané ring Gianyar? Nah. Yén pandé ané di Klungkung. Ané ring Klungkung? Nah. Ané ring Kamas napi sané ring Gianyar? Yén ané di Kamasan. Nah, ring Kamasan wénten niki. Nah. Sané dajan jalan napi delod jalan? Pang seken niki. Iya, ané di luar jalan. Ané di luar jalan. Nah. Wénten tuh. Sané masuk gang apa itu? Wéh. Kunci ané masuk gang, ané masuk gang. Oh, masih masuk gang nih. Nah. Tawang, Li. Ané masuk gang nih. Oh. Nama-nama sareng papat tuh. Ané Wayan, Madé, Nyoman, apa ini Ketut. Iya, ané mawayan. Ané Wayan. Nah. Aduh, sekalo. Iya. Baru telun niki mati tabrak motor. Ya, bener. Pang sing rered wibawan bener dini di Jakarta. Adi linggih Ida Sang Hyang Catur Muka Angan Gusti. Catur Muka. Catur. Wibawa. Prabawa. Prabawa. Sakti. Man paingan-ingan. Oi. Aeng. Aeng. Aeng, aeng menakan itu Sang Hyang Brahma. Ya. Wah. Ayo, mamuji-muji kuwi mah. Dan titiang matur kadi kasayuwaktian niki. Mangsit, mangsit. Kena pas bungut sih. Aduh, titiang sampun ngebawa 58, umurnya jejak-jejak tuh. Kayak gitu baru dadi patih. Pidan, pidan empu bahkan. Kulon patih. Kulon patih. Cang empu, empu gas mualik dong. Sing ada cang. Ada ya? Sing ada cang. Ini sampun tapi. Kena sih orang. Gitu. Ya. Nggih. Mula kéto sing dadi parekan swadarmaning sang parekan. Asam urat di jagung. Ulun miring ning ulun pipraya lumaku. Nggih. Sutina satinut citekeneng bener. Yén mula wah dadi parekan, patut bener sairing. Kénkén ja kayunné. Saya harus ngiring. Aduh, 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 aduh. Jani gimana dia ben mani? Tedonang, tedonang coba malu Gusti. Nek, nek, nek Gusti dadi cang, nek. Aduh, dadi nak, aduh. Sing nyawat lekas dadi parak mula. Punapi Gusti, yan kapedados indah, ngirgamayang titiang panjenengan Palungguh Cokor Gusti. Iwas, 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 iwas. Botepuk, botepuk, botepuk. Apa ibu, Ci? Kedék iki ya, kedék iki. Apa tepuk, Ci? Men tujuh kuwe iwasin tiang kene. Iwas jagat Madurané gitu, men kena benerné. Yan sajeroning kawéntenan jagat duwé iki. Ah, ri sesuka benuk menanti punggawa. Inggih. Mirip patuh wewangunané sing pragat, mirip patuh panjakané sing satinut kelawan bener. Pembangunan nénten wénten sané sing pragat, nak sing ada membangun, nén. Itu cerita. Sami sampun nénten. Sampun puput. Puput becik. Puput becik. Banyakan wénten iwal sami satinut. Yén cara jani polémik politik ada tawang. Oh, iya. Jani sebagai leader, jani dini, Palungguh Gusti. Sané mimpin. Oh. Nggih. Bunyi. Ah, lebih kita tuh. Oh. Tersangkanya Febri Ardiansyah. Ya, makan gitu. Timpal gue mau nyimpit buat jadi tersangka. Weh, Punggawa, Punggawa, Punggawa. Nah, wawa, wawa, wawa. Wawa, wawa. Ini Gusti Patih maka tambah wijang dini di jagat Puri Sukawati. Ngenterang kawéntenan jagaté, pamungkas kawéntenan i krama. Nah. Sami semuyuk ratu. Sami semuyuk, tut rasa jangkrik ngering jeg sing wani. Tan wani, tapi mak cek cara jangkrik ketabet cicing mongkong biasa. Men cicing maguyok aduh. Sing ada. Sing kéto maksudné, men kok mongkong cicing kias payu sing wani kirangan ini. Meju payu yo kadang sakit pasangé ngain palu cukup Gusti. Mirip anu Ki Kaman Satru Wasewu. Ada musuh siu liané. Ini. Sing bani. Iya bani. Siu sing bani, sing bani. Apa benjak di dia ni? Ada. Hei. Oh. Nggih. Ya aduh samangkana mirip iku ciman ngaliang saya wibawan bener nih. Yen ngaliang saya di Jakarta. Ya, ya, jadi saya. Pangkeren, nang betul pangkeren. Aduh. Yan nirgamayang titiang kawéntenan Palungguh Gusti ring ibu kota Jakarta. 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 Oh, itu. Jabodetabek. Jabodetabek, Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Botawang sing manasi. Sing manasi, bu paling malu, cing manasi, bu. Tuh, kan, bu, man. Mana tadi doang, cing? Bijep sing, jep, man. Orang apa nih? Maman gitu, cing. Alang, aliang, dane saya itu di Jabodetabek. Jabodetabek, yan ran titiang ring artis. Artis Jakarta. Nggih. Artis Jakarta cara nyén bener. Sané paling terkenal, paling ganteng, paling kasub, paling playboy. Dané Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Palungguh Gusti. Raffi Ahmad. Inan ganteng. Nggih. Yang cang Raffi Ahmad, ci cara nyén. Wah. Yang nyén di dadiné tuh, nah. Komar. Adi Komar, adi. Komarudin. Ané luung yén bo Raffi Ahmad, pemimpinnya tapi ci tangan kanan Raffi Ahmad. Tangan kanan Raffi Ahmad. Ha. Yén cepok. Ha. Tangan kiri. Tangan kiri. Nggih. Tangan kiri, tangan kiri ya. Bonceng. Wah. Bang, ci. Cabul-cabul. Cang bang, ci, kan. Cabul-cabul, ci, nyewa. Ya. Nggih. Ané sekena, ané sekena. Ya, anak anak makan wedening manu jeladi. Oh, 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 oh. Gitu. Kenapa sih? Ring tenenging samudra. Nah. Sané nguwasa-nguwasi kawéntenan samudra. Tan bina walunaya kadi Ida Sang Hyang Waruna. Oh, Sang Hyang Waruna, angan Gusti. Sang Hyang Waruna. Betul. Wibawa. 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 Nang bawa. Sing milu yo. Ya. Nggih. Ayo mamuji-muji kita bakal ya. Titiang boya jengajeng niki wantah kesujatian. Ya, antuk kesamangkana katang yang pun ane kula miring ulun pimpalaya lemah. Nggih. Titiang ngiring, titiang ngiring. Terus. Pang macihna ayah bakti cina dini di jagat. Nggih, nggih. Lumiring ini ngulun baris gedé nih. Wah, oh, daging baris gedé. Ah, nggih. Gedé pisan ini di jagat. Mangda jangkep ayah. Melajah cina menang tanang tangkis lan tangkep. Tanang bulu tangkis lan tangkep. Main yo berarti tangkep. Tanang tangkis tangkep ngagem prabawa wibawan cini yang cukup dadi pergina ngagem ci ngagem. Oke. Tangan kanan sirang mata. Tangan kanan sirang mata. Jubel kén langsung. Jubel kén ini pun. Tangan kanan sirang ada. Tangan kiri sirang susu. Susu Indomie napi susu bendera? Susu, susu, susu. Oh, nyonyok. Bungut si nyonyok. Tangan kanan sirang mata, tangan kiri sirang susu. Batisé ijo entung nih. Ini batisé cekut, nggih. Ini kan sini. Yo. Aku nyonyo ngagem. Ngagem. Ah. Cimonto kan sing bisa saling. Saling ada pantai. Sing tepuk apa? Paling ngidem. Ada sing paling ngidem. Tangan kanan sirang mata. Tangan kanan sirang mata. Tangan kiri sirang susu. Tangan kiri ngisi mik. Nah, ngisi mik sambil sirang susu. Nah, minimal ini lah. Nah. Batis sini dengkleng lah. Matan sini dengkleng. Kok dia masih nengkleng apa ya? Dia nak masih nengkleng. Oh, gitu. Matan sini dengkleng. Matan dengkleng. Sing misi, sing anu. Cawatnya goloh. Oh, matan sini dengkleng. Nggih, matan sini selepang. Gogoh. Cantanya gogoh. Persis. Puh. Saut. Engkén mau nanya nyelip. Saut. Baris gedé kena formalin ya. Yén suba menong rangku suba ci nyelip ké. Nyelip. Nah. Ya, nah. Puh, pesawatnya hi gitu. Oh, untungin. Nah. Puh. Puh. Hi. Hi. Gampang tuh. Oh. Ayo. Oh. Ya. Puh. Hi. Puh, puh. Ih, ih. Puh, puh, puh. Ih, ih. Puh, puh, puh. Adi kayak cara jaran. Scooby Doo Doo. Mau wibawa tawang ci. Besik pesawatnya, besik pesawatnya. Sing ngisi nyelendeng. Nah, gimana? Oh. Ya. Puh. Hi. Puh, puh. Hi, hi. Puh, puh, puh. Hi. Puh, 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 puh. Hi. Puh, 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 puh. Hi. Oh. Hi. Gining jin ya. Puh, puh, puh. Hi. Tinggal bisa. Ke Banglong puput. Nggih. Ke kanan. Nggih, ampun. Oh. One. Wang mecina wibawan bener Gusti Ngurah kuat lemak. Hei. Puh. Hi. Puh, puh. Hi, hi. Puh, puh, puh. Hi, hi. Puh, puh, puh. Hi. Mari ngentat, mari ngentat, silakan kembali. Ada tiang bawa kunci dong, trat, trat, trat. Jangan kan didian mau putar ya kan. Tonel, tonel, yang coba bener orang kunci, takon. Ih, gitu. Siap, siap, Bos. You understand? Yes. Understand sih, understand. Oke, oke. Apa toke, toke? Itu dengar, Cak. Oke, toke. Oke, sip. Are you ready? I'm ready. Yes. Oh, mari ngentak, mari ngentak, Cak. Hei. Hei. Ambil, ambil, ambil pemilihan ini. Woi! Ilihang, ilihang! Yang nomor ni jadi barang apa kata dia? Mo! Wow! Pemaning aja sini. Wow! Hei! Yo! Ayo, come on. Come on. Eh, jangan, jangan. Ayo, Bi. Eh, encang gua bisa. Itu, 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 eh. Turun ini, pakai tuh. Ya, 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 ya. Ah, biar sama-sama ya. Amin dong, amin dong. Gusti Patih. Ri sampun wus iring titiang mangkin mabenjolan makonyakan. Dados terus mangkin matiosan tata wedanané, Gusti. Gusti, modern jebos, Gusti. Engkén telah kian sih. Ya, lato-lato tiangé bawa. Pegat taliné. Aduh, maceragané. Wak umur 55. Kéné ngayah-ngayah jaman terus kéné, Bro. Mesti kuda umur dia. Apa dia? Palungguh Gusti, kuda sampun yusan Gusti, kuda umur dia. Yusan sih udah kono. Hah? matakon. Nyén nawang dadi silurin. Ci ngiring dané cara ngorta di warung, Ci. Lah, jeraganku kéto maka ke ruang siki. Titiang, titiang Gusti. Nengah kena kunang pepacokan rengenangan sojar kulun kaya mangké. Paman, paman réré anak malu monto macanda. Nah, melahang jani dingehang, dingehang baos mani kena né. Antiang lina kanta wredaya ning adi. Oh, napi sané makawinan ledang di sironing kayun? Apa ning ulun pinaka punggawa kana makarwening Désa Batu. Nah, mapan inggih dané dados punggawa dini di Désa Baturan, pamekas inggih di Puri Sukawati. Ngabih rika kananing Ida Sang Nata mangaran Sri Anom Sirikan. Ngabih kadi linggih Ida murdaning jagaté dini di Désa Baturan, pamekas kadi linggih Ida, Ida Dwagung Anom Sirikan. Oh, lamakana kita mawurga caraka. Ya, nggih. Luir kasiratin dening Tirta Sanjiwani kita pingulune kaya mangké. Sané makawinan ledang kayun Palungguh Gusti tan pernah kadi katibening Tirta Sanjiwani napi? Apan Ida Sang Nata tan surut-surut angawé kasukertaning kunang parajana setanda nyalana ngene madan tri kita karana. Pan? Kawéntenan Ida Sang Murben Jagat. Ni kadi Ida Sri Anom Sirikan. Gumanti tan surut-surut ngwangun ri sajeroning kahanan jagat duéné, Tri Hita Karana punika. Parhyangan pawongan palemané pang sida nunggil, to yén sing sajabané lakar ngaé luung jagaté, lakar ngaé apa adané landung jagat dini di jagat Désa Baturan. Pinaka murdaning jagat dadi pamimpin cara jani kéto diraosang. Yén sing bina bisa nyeimbangan di sajeroning pembangunan. Pembangunan ané apa adané di parahyangan, hubungan manusia dengan Tuhan, di pawongan kemanusiaané krama ajak makejang, kéto masih di palemahan lingkungan pamajang luhur. Pang seimbang. Nanging jeraga, jeraganku kita maka terus. Iya, iya, Gusti. Nakan surut-surut jagat Baturan katibening lara. Oh, gile. Dadi jag sing rere-rere nang kadi rasa. Désa Baturané katibening ané madan bencana. Keberbahan. Nah. Menawi tekana tan jumpa. Para janane Sang Prabu madeg nata mager wonten ing jagat Baturan. Yén amonto banida murdaning jagat ini di Puri Sukawati tekening panjaké mirib ada masih ané sing setuju. Mapan riwus karena ana wetik ikang wreta jana makabeh. Oh, wénten pireng ngangan Gusti orti ri sajeroning jagaté boya sapunika. Natan hana waneh pinaka sisian ya Kiki Balian Batur mengaran I Gedé Macaling. Oh, ada orta mirib dingeh ci masih lé. Gigis, gigis. Ada sisian apa adané I Gedé Batur, Balian Batur. Nu ada maprama bela kenagané ané mapesengan I Gedé Macaling. Antian kalebdah kasub kasumung dening kawisésan. Sida ngemencana jagat di Désa Batur. Né murid Balian Batur ané sayang nu bina besik. Né mirib probela tekén gurun né mirib jani nganang ngaé usak, ngaé kéweh dini di Baturan. Saja mula suba kasub sakti, nah, wisésa, inggih. Menawi mangkin kayun Palungguh Gusti sapunapi, mangda patut antuk titiang iring. Mangké kita pengolahné lamakana sida tumuju kanang pasar agung, ditu di jagat Timuné. Oh, kayun Palungguh Gusti mangkin pacang mrika ka peken, ka peken Timun, napi kererah? Kapan katitah Ida Sang Nata sida anureksa ikanang dagangé, nah, wanané. Yén bo di peken, kéngkén terado. Saja. Nak mablanja liu, nak malali liu, nak madolan liu. Uli dija kadé perlu sing teka. Itu selehin jani. Itu ngalih orta. Aduh, sedeng becik, Gusti. Sedeng becik, ngiring mrika pasar. Sambilang meli nasi. Belum pesen banyak pasar. Silakan kumaga, Dewa. Nggih. Antian bener tadi sudah dengan duri lampaki belum piparaya. Nggih. Sambil satu yang sing. Bang yang ngiring. Oh, cukeng. Yén bo di peken kan liu nak motor. Jangan pancing-pancing bedik pangkat pun itu waktu. Itu bedik. Hah? Ya. Nanging yatna, yatna kok ingat, hah? Bisané patut yakin tuh. Apa ana wong asing matur ning jagat Désa Baturan. Nggih. Yén suba ada ané soléh-soléh. Soléh-soléh manusa ané sing artiné panjang dini jagat Baturan. Nggih. Yén tan salah kula nangkep pastika, yatna angawih. Nika cingak-cingak, yén ada ané soléh-soléh mirip. Yo, tersangka sing itu. Terus, terus, ngiring, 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 ngiring.